Om, telolet om. Gadang buah boniné, tala cek-cek muadah botol. Cara janiné, mara kenal benagih nyolsol. Kayang kadutan awaké mesu. Wih. Awaké énép teguanga miki. Né panak penyon masang kéné. Thank you, thank you, thank you, brother. Hai. Cai kejengit-kejengit dén, Bu, cai né. Aduh, ampura, Om Swastiastu. Wuih. Adi kemu apa bunguté? Oh, cai uling Buleleng masih. Wah. Aduh, nyama patuh bungutnya. Ampura dumun niki, Ida Dané sareng sami, kanggiang niki tiang ten bisa basa alus. Yén bas alus kéweh. Yén di Buleleng alus kéweh masih. Ndak di Buleleng makejang troboka nyak Gusti, nyak Ida Bagus troboka deh. Ingot, aké di Buleleng nak makejang mabading guminé. Saja niki, uling adan apa makna dari Buleleng? Oh, né pang nawang malu Ida Dané sareng sami. Buleleng, bu artinya bumi, leleng artinya mereng. Buleleng adalah bumi yang miring. Ulian miring guminé, liu ada yéh. Sangkala adan désané madan Banyuning, Banyu Édang, Banyu Poh, Banyu Mala, Banyu Asri. Ulian ba ada yéh, mabréok lantas, tapi tembanga di Tabanan. Sangkala di Tabanan liu adan désané batu, Batu Riti, Batunya, Batu Karu. Ulian bes ba né mabréok ka Badung, srét. Di Badung liu ada abian, abian kapas, abian semal, abian timbul. Tapi tidak apa-apa, inilah the power of Bali. Mari melestarikan seni budaya. Né saput kakén awaké jero mangku kada apa. Sing kéngkén, wih, ampura niki Ida Dané sareng sami, tiang kari ndak enak badan niki. Yén tigtig ujan, yén masuk angin, aget sing masuk penjara, oké. Uling Buleleng, aduh. Wih. Saya yang ngangke wartawan bunguté. Wih, ana uli semengan gati nengok mai. Wih, ana trét, ngabung motor trét, nang di puncak ada bojog, stop, stop, stop. Kayang bojog milu nyetop. Trét, meli saté malu, sét, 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 saté. Begitu trét gejul-gejul ulun até, buak, bréok. Ping 16 ngutang. Bén pidan lah kan ada tol koné, tol, tol, tola jalané lah kan. Awaké blog-blog ini deh né. Nah, songkara lah bén manipuan pang ada jalan. Nak jalan kija, jalan kemu mai, jalan ke surga terakhir. Tapi tidak apa-apa. Walaupun bagaimanapun halangan saya dari Buleleng ke Denpasar, tetap ikut melestarikan seni budaya lewat Pesta Kesenian Bali. Luar biasa niki Ida Dané sareng sami, ampura dumun niki. Cara mang, hah? Adi adén awaké takonang. Cai aingan ke balian nau, cai. Ngomong-ngomong ni jero mangku ni mengatasi masalah tanpa kerauhan ni, Mas. Ping kuda anak kerauhan saya nangani dah. Gas ini, anak luh jegég kerauhan. Wah, wah, balian zaman now teka sing ngidang. Begitu wén ada balian teka sing ngidang. Begitu jero mangku jak 16 sing ngidang. Terakhir tiang ngurusang anak luh jegég nih. Eh, Gék, suud kerauhan kecokot nyonyo nih. Langsung sadar perjani. Uling dija kadén. Aduh. Sakit né otakin. Ah, luar biasa niki ida dané sareng sami. Wih, tingalin, wih, ramé masih mabalih drama. Kadén sada nak mabalih awaké. Yén sing ada mabalih, pocol awaké mai. Aduh, tuni ni jari jani zaman milenial. Ngomong-ngomong generasi milenial, jani makejang ngaba gadget. Wih, bedik-bedik SMS-an. Kon cara jani merem, yén cara istilah Bulelengé mekabakan ada. Amun dini metunangan. Amun bungut Buleleng jak Badung nak lénan deh. Amun Buleleng kan robok deh kéné deh bunguté. Amun, ampura niki asal melali ke Badung, tet. Tet, ke Badung melali, nyak wén ke Gianyar, demit-demit ngake ditu. Jam, ngomongang jam nih, jam kuda nih, jam 9. Dija latihan di Wantil. Nyamek, wén ngigel wé ke Karangasem, melali ke Karangasem karena efek Gunung Agung, tegeh-tegeh munyiné itu. Kéné anaké ke Karangasem ngomong, nyak bagian Kubu wén. Wéh, pidan jani ragané mantuk. Jani ragané meriki. Kanti kebing-kebing song jitil. Di Tabanan wéh. Man ngelah tunangan uling Tabanan, bai mara. Wéh, daé, né makejang né, Dé. Marosan ngenah tawang, aduh. Né ngajeng lu, ngajeng, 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 dah. Tuni né ngamah deh. Ngajeng, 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 baru ungkabang, tet, serelemo deh. Yén di Buleleng ngajeng, ngajeng, tet, beguling. Oh, amun ngelah kecer, sing ngelah kecer, gila gerang medus-dus. Aduh. Ampura nih. Nih nah, uling Tabanan ajak meli nasi, Bu, Bu, meli nasi béné léneng. Béné léneng jukut-jukut trotoar sama. Tapi tidak apa-apa, inilah Bali, berbeda-beda, Bhinneka Tunggal Ika, kita adalah tetap bersaudara, sami semeton Bali. Luar biasa niki ida dané sareng sami. Kayang cunguh milu genit. Aduh. Negara, ngomong negara. Negara kéné. Jukut apa deh? Jukut Madonna. Lawar Madonna. Mai kija ngauha. Ngomong lian ini kan ngauhang. Amun di bak Buleleng ngauhang. Engkai agak mbobo deh. Jani zaman ngendah, ané jani mekabakan, anaké mekabakan, jani be papa mama. Wih, uling jani be papa mama. Papa, kau an di manaan beradaan, nantian kita ketemuan di Art Centeran. Woi! Jawab jak kabakné. Ya, ya, Pak, ntar dulu, Pak. Aku lagi ngemah-ngemah kucitan. Bedik-bedik jani teknologi sudah canggih. Mari kita bisa memanfaatkan teknologi, bukan kita dimanfaatkan oleh teknologi. Ah, kéto naké. Apang sing jari jani berita hoak, hoak. Bedik-bedik berita hoak. Né mara bedik kéné be hoak, né wén hoak, hoak, hoak. Terakhir be hoak itu. Sing meragatang bol. Ya, sengak Bulelengé sing meragatang jit ketel. Mari kita memanfaatkan teknologi dengan bijak. Nah, kéto naké jari jam kejang. Ampura dumun niki ida dané sareng sami. Yang sakit nasi nih. Uling tuni dal-dal ujan awaké. Karena ngalih nasi beguling, buung. Ngalih kéné buung, astungkara. Neked masih neked ini. Sun makan, oh, tuni ngamah di lorné. Be apa, be nas penyu apa be apa? Saté, Bu, saté apa nih? Saté lilit. Oh, di Badung kan saté apa nih? Saté lilit. Amun di Buleleng saté apa? Saté lilit, non aki cai. Mau belanja masih dengkika. Coba heran tuh di Buleleng gitu. Nah, makanya basang bawa dah, Ban. Tapi tidak apa-apa, orang Buleleng tampaknya sadis-sadis dalam bercinta sangat romantis. MC-né jegég gati poné. Sing naong mara makipekan. Wah, amun kéné ciri-ciri Mahmud Abbas. Mamah muda baru anak satu. Aduh, luar biasa niki, sami suksema sampun nonton drama niki, aget ramé masih. Celana teklés bi magenep gati awaké. Uling tuni ba énggal-énggalan mai, wih, ampura niki ida dané sareng sami, télpuna énggalin bejam-bejam né, énggalin sét, énggal-énggalan nengka dini, nengka dija dané, nengka di Ubung ada razia. STNK ba ngaba, SIM ba ngaba, helm ba nganggon, jas ujan ba ngaba, BPKB ba ngaba. Oh, kena tilang masih. Montor sing ngaba. Cai jail gati awaké ené tegoang. Ih. Né mara ya. Nah, sing kéngkén. Sing kéngkén. Berdiri. Awaké sing ngaba kursi, kadén not DPR awaké ngaba kursi. Luar biasa niki ida dané sareng sami, tepuk tangan udah ida dané sareng sami, luar biasa niki. Ida berbangga masih. Kanggiang dumun niki. Niki drama aget 3 jam negak ni bisa busul jité. Angong dramané singkat-singkat éné. Tiang pang selidan mulai memang tiang les piano semengan. Aduh, luar biasa niki Bapak Ibu sareng sami, Bapak Ibu tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh buku, tokoh bangunan, luar biasa. Sampun rauh driki, né jani titiang pinaka driki sebagai calon mahasiswa. Oh, tiang ni mangkin dadi mahasiswa ceritané. Tuh apa kadé uyut itu dah aja nih. Nah, sing, nah, bungut beleganjuré ajak bungut topéngé, wéh, bungut beleganjuré ajak bungut dramané madukan. Sing kéngkén, inilah melestarikan seni budaya Bali. Lewat Art Center, mari kita kembangkan seni budaya Bali untuk kemajuan Bali yang akan lebih baik. Né timpalé dija né? Dé. Dé. Mai Dé, mesu Dé, ngalih Dé. Nyén to, ah. Né awaké né Gedé Caplis Ngurah Gejul. Ai. Tawang artiné gejul? Gejolak kaula muda. Lewat anak muda, mari kita buat perubahan ke depan. Ai, asik. Bunguté bicara DPR ya. Dé, ngalih mesu cai ya, ngalih pagel né bi bejam. Nah, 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 jani aké lakar mesu. Mesu éngké, Jai? Mesugi. Didik cai mesu, mesu énggalin laki mesu blés kéto. Nah, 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 jani aké lakar mesu. Mesu éngkén? Mesu sutan. Oh, cai suud madané mesugi, mesu sutan to biasa ento. Mesu naké énggalin, bé? Nah, jani aké lakar mesu. Mesu éngkén? Mesuah. Eh, panak penyon. Énggalin cai, lambat gati. Dén, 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 ulung suah akéné. Wih, dija ulung? Né betelongan. Wih, betelongan. Mai aké ngalih mesu aja. Nah, jani aké lakar mesu. Mesu éngkén? Mesu ulub, nyemak suah. Ih, tong cai énggalin té mesuné nak soroté né live, live, live. Nah, nah, jani aké mesu. Oh, nak masuk kéné né TV énggalin cai. Nabdaban orang. Balian zaman X. Énggalin. Nyén né. Kenapa cai adi kerauhan, bedik-bedik kerauhan? Awaké sing kerauhan. Men? Asal ninga gongé. Jeng, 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 begitu ngigul lah. Damo-damo bon sipah cainé damo-damo. Cai koja bedik-bedik kerauhan aki nggo wana. Bah, borang aki sing kerauhan. Men. Asal ningeh gongé kujang, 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 kujang kéto bé. Langsung masuk angin cai to. Mai, mai, malu. Mai. Mai. Wah, to madan tir. Kenapa? Ingin awaké. Didik lah. Kenapa? Mau buat pindang. Sun ngamah pindang né. Sing mabo sudang lepet jukut undis. Aduh, aksara mang. Mang apa? Mangsit. Aduh. Cai lambat kaki mesu. Aduh. Di belakang, belakang. Eh, sekegong barang bangké. Lelah awaké, Not. Nggih, ada sekegongé peliang, cai. Masa lu munyanga gongé. Eh, buang, bah. Kenyal awaké. Lang, kenyal awaké, Not. Uling belai jerap, ujeng, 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 kenapa? Aduh. Ya, malu. Wih, sekegongé tinggalin aké, cai. Wih. Baju coklat, kulit selem, cai. Eh, deket banget anaknya sing gongang ya, nasinya kajang. Gong, gong. Ah, gong, nah to begong. Eh, gong, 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 gong. Eh, mai malu, cai, mai, mai, dulu aku. Aduh. Eh, adi awaké beleganjuranga dini. Eh, cai adi lambat gati, cai, cai be, awaké buling tuni, awaké ngantiang cai, cai seneng kéné ja. Mendep ja lu. Ngéngké to. Lelah awaké nunut. Lelah kéngkén cai nyén udah kerauhan, rem laga gaén cai kerauhan jemak gaéné. Sing kerauhan aké. Men. Anak gé mekita gé asal ningehang gongé to mekita ngigel aké kéto sing kerauhan aké. Kenapa ya aluané? Ngéngké to. Kéné ya yén awaké ke busanan terlambat sing kéto. Oh. Ah, kéto busanan kan teka uling Buleleng. Teka uling Buleleng. Oh, sang wes. Wih, bang, melaibang montor, beh. Melaibang montor, cai. Ah, kéto nang di sempidi gabuak, kéto. Wih, apa tomplok, cai? Kuluk bakat tomplok. Kuluk bakat tomplok. Beh, kuluk bakat tomplok, ketakonin kuluké. Kéngkénan. Didik kuluk takonin cai. Eh, nepang ya ané kuluké ketakonin, lo, lo, cai sakit, sautiné ke kuluké. Ai, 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 ai. Ama kita ninjak tenasé kuluké to. Ih. Aduh. Aduh, cai mari kuluk cai ajak ngomong, cai. Oh, kuluk. Lah, ada wis anget-anget. Eh, kéné, oh. Eh, zaman apa adané globalisasi, cai. Nah, jani zaman milenial, oh. Cai ya awaké kan lakar dadi calon mahasiswa. Calon mahasiswa sing kéto. Nah, cara jani generasi milenial harus bisa berbahasa. Berbahasa, nah. Contohnya bahasa Inggris. Eh, Keselio bungut akéné. Bahasa? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Oh. Ngomong-ngomong bahasa Inggris, aké bisa dua bahasa Inggris né. Dua cai bahasa Inggris. Wah, ini nah, contoh. Nah, coba tes malu. Dua bahasa Inggris, awaké ngetés jani. Aké lakar ngomong malu. Good evening, everybody. Wih, saja. Thank you, welcome to Bali Art Festival. This is a drama gong, this traditional of opera. This is a klengseh. Adi klengseh? Men, klangsah klengseh. Oh. This is a pejegen. Pejegen is pajegan. Nah, tes bahasa Inggris awaké gampang lah. Nah, dingehang jani. Cai nyautin aji bahasa Inggris. Oke. Aké matakon. Siap. Sekarang. Now. Wih. Besok. Tomorrow. Woi. Hari Sabtu. Tumpek. Ah. Ada tumpek hari Minggu, pasti Sabtu. Men yén sungai. Tukad. Aluh, asanang bahasa Inggrisé. Men yén ida bagus. Tu Aji. Tu Aji, nah, nyak asanang. Bekéto, men yén nasi makepel. Tumpeng. Nasiné kepel. Dadi tumpeng, oh, nyak masih. Men yén nak lo jegég. Tunggingang. Goban cainé. Men nak lo jegég nagih tunggingang. Sing tunggingang maksudné tunggingang kénéné apa né laptopné gitu. Sing jelemané. Sing ngeres dén berpikir. Nah, yén jelemané dikatakan dalam sastra, kapan manusia berpikir negatif, di sanalah manusia akan menderita. Di mana manusia berpikir positif, maka kebahagiaan akan selalu menyertainya. Woi, wih, dua kali polone no. Alanga awaké. Pang sing pocol SAG. Sarjana alam gaib. Eh, ngomong-ngomong nih sing kéto. Engkén? Aké ibi kan makan, oh. Oh, makan. Di kampus tuh suka awaké. Wih. Sangkala yén ngamah nasiné amah ada kayang kotakné amah. Cai kayang kotak, kayang krésékné amah. Kéngkén apa sing ku suka? Yé, cai sing nawang Perda cai. Perda kéngkén? Perda ngatur-ngatur sampah, ngatur pang bersih. Oh, gitu. Oh, makané ya suud ngamah gitu langsung caplok kotakné langsung. Da naké kotakné langsung ngamah. Kutang di tongos luné gitu maksudné. Oh. Artinya bagaimana? Ini adalah merupakan spirit untuk menciptakan kebersihan dan kenyamanan bagi kita semua. Gitu, itu penting. Gitu. Cék apa cék tawang? Eh, ngomong-ngomong kéné, jani énggalin mau masuk nih. I Gedé Parwata ija ya? Béh, I Gedé Parwata anak setata terlambat. Wih, ajan cara janda. Énggalin, Dék. Eh, kok kéné, kok kéné, Dék. Ija kadén lakunang. Eh. Eh. Parwata. Kenapa? Iya. Hei. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Déh, amun anak muda kéné pajalan. Ngenang keris. Amun awaké kéné. Swastiastu, Dé. Swastiastu, Bli. Ampura né, Dé, beli kasépan ngorain Gedé, né jani raga lakar masuk. Jani raga lakar ka kuliah, Bli. Kuliah né. Beneh, Dé. Oh. Men yén suba kuliah, beli suba sayaga lakar nyujuh ilmu pengetahuan itu. Nah, né ba Dé, iraga masuk di madan sekolah, ané madan sekolah tentang keagamaan dan juga tentang seni budaya. Iraga patut iraga bisa masih nawang malu dasar-dasarné. Bener. Nah, tuh, Bli. Eh, ngomong-ngomong sing kéto, jani maan koné pelajaran bahasa Bali. Bahasa Bali. Nah. Oh, oraina magegitayan koné nawang. Oh. Ya lu juk lah, Pak. Main, main, main apa, Dék? Ngomong-ngomong bahasa Bali, Dék. Ngomong-ngomong bahasa Bali, sing dugasé cerik nak kéné, Cang. Sai kéné anggo jak guruné waktu SD, ajaina maca, "I bapa ngubuh lélé." Bener. I bapa ngubuh lélé di tegalé. Bener. Léléné i bapa gedé-gedé. Bener. I mémé sai-sai melali ka tegalé. Bener. I mémé sai-sai melali léléné i bapa. Ah. Gedeg basangné i mémé, koma. Ah. Léléné i bapa ububanga di bungut paoné i mémé. Ah. Itu bilang bahasa Bali. Bener, léléné i bapa né ububanga gitu. Sing ububanga maksudné bungut paon mémé. Oh. Bener, bungut paoné i mémé ububanga. Ento apa bungut, bungut paon dong. Cai bé, cai laklak puun dong adané. Oh, pelih berarti awaké. Oh, kéné, sing kéné Dé. Nah, coba jani iraga magending. Magending. Nah, magending. Yén menurut aké, oh, aké sing mau bisa magending. Nah, ngomong-ngomong magending, oh. Oh. Awaké nak mana ajaina jak kakén awaké pidan magending. Ajaina magending, cai. Ini, kéné gedé. Kéné gending né. Burungku judulné. Burungku. Oke. Ah, coba cai magending dulu Burungku. Kéné gendingané. Lihat burungku dua telur bersatu. Ah. Suka ibu-ibu sejak dari dulu. Ah. Setiap hari ku bawa selalu. Kadang-kadang kaku, kadang-kadang layu. Warna burungku coklat abu-abu. Tiap malam minggu burungku nagih mapalu. Setiap hari ku sut-sut selalu. Nama burungku Kadek Agus Caplok Yuyu. Aké nawaké ngajahin dong. Tidong-tidong deh ajahin jak aké. Dék, ané pelajaran terpenting malu jadi Dharma Gita. Bener. Gedé kan berdua magending. Pang sing pocol Gedé milu pasraman di désa. Oh, nak jani ada program provinsi ngadang pasraman di setiap désa pakraman. Oh, né Gedé jani bisa magending, contohin malu, ajahin malu jani beli. Nah, Gedé magending, iraga negesin. Bener. Sakéwala jani zaman now adané. Negesinné dua bahasa. Dua bahasa. Cai bahasa Bali, aké bahasa Inggris. Bahasa Bali, cai bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Benar. Oké. Aja kalah. Gedé magending. Poloné awaké koné bahasa Bali, ya bahasa Bali. Iya, koné bahasa Inggris, bahasa Inggris. Eh, bedikin mapeta cai dingwang naké magending né. Nah. Nanging sedurung tiang magending, tiang nunas ampura ngajak beli jak dadua. Kéngkén. Kéngkén, adi. Duaning tiang nak nu kantun mlajah dané beli. Oh, begitu keponakanku. Sing mulih cai Galungan. Nah, né jani. Oh, kéngkén. Apang sing énggalan terlambat iraga ke kampus. Nah. Tiang ja magending. Oké. Beli jak dadua né masanin. Nah, siap. Inggih, Ida dané sareng sami. Becikang niki denger. Ngadén awak bisa. Wah! Aduh, misi kedék. Waduh, cening. Cening, cening. Da nyan cening. Nyapa kadi aku? Sing kéto. Oké ya, nih. Yes! The people can do you get and the sit and press and get and get. Lanjut deh, lanjut. Next, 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 next. Dapang. Sing jadi bunguté pasangan ini. Anaké ngadani. Nah! Saya aké kesiap-kesiapan. Depang nyén anaké ané mangadanin. Oh, kemo. Cai nih. Yes! Yes. Don't get me at the name and the stick and thank you. Next. Nah, dua cai bahasa Inggris. Gaginané buka nyampah. Ada cara ngeleak, cai. Gigén jani né buka sampat. Adi gigén ané cara sampat kan. Gaginané buka nyampat kéto. Oh, nah pelih jawaké. Nah, bahasané né bahasa Inggris jani. Yes. Can do you think a krek-krek ngejoang? Eh, adi krek-krek ngejoang? Ada bahasa Inggris kéto, nyampat krek-krek ngejoang. Adi gendén lanjut. Ndas awaké. Nén ndas awaké gendén. Anak sai. Anak sai koné tumbuh luh. Yes. The recycle, recycle bin, a bicycle, cycle, cycle, oh twinkle, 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 dine, and the twinkle, twinkle, dine. Thank you. Next. Anggo. Ah, ajak déh bebungut maselimputan. Ilang luh kata. Ilang koné luné. Abuké buka kata. This candlelight of the ebuk, ebuk, ebuk. Next. Ya dén rire anu liu peplajahan. Ya dén nyan cai nu dueg. Oh. Liu koné pelajahan. Yes, you be the smart. Can do you a long life education. Wah. Tuh. Artinya belajar seumur hidup. Gitu, nah, gitu maksudnya deh. Eh, bisa, bener. Please. Gedé lah apa? Kenapa? Wah, kenapa beli aku di dunia? Lah, lah, aku tidak mau bener. Ayo, ayo. Cai, nyoba, cai. Lah, bisa ayo beli awaké. Oh, saya memang. Eh, eh, please, please. Oke, cai ngalih. Oh, ya. Eh, ada janda, non. Encén to, ah. Makan cainé. Ada janda nomor satu. Eh, jangan pasang janda, oké, Kingo. Beli Caplis, kéto masih beli bacol. Yén buat arti gendingé nika sing ja kéto artiné, Beli. Oh. Oh, kéto, sing kéto artiné. Sing kéto artiné. Men kénkén to artosné, Dé? Yén buat arti gendingé ento, mapan iraga idup di jagaté, sampunang iraga nyapa kadi aku. Oh, kéto. Yén umpamiang tiang, yén iraga suba nawang besik, sinah nu ada masih ané nawang dadi. Oh, bener. Né jani, ngiring iraga sareng-sareng mlajah, apang dadi jadma paripurna. Nah, to bener to. Iraga harus selalu belajar dan belajar gitu maksudné. Oke. Nah, lan jani kéné deh. Mapan suba kalah, lan jani iraga berangkat ke kampus. Nah, apa angon? Gedé ngelah motor. Nah, né angon motor gedé né. Mapan tiang ada né madan motor. Eh. Motor tiangé anggo, Beli. Anggo motor. Patut, Beli. Seken. Seken. Aduh. Aké sing majalan. Aké sing majalan. Seken anggo motor. Bener, Beli. Plis. Anggo motor koné, Plis. Caplis. Wéh, né motoré, Not. Né motor. Cai adi ngemaluné. Né starter, alus starter. Brong, menyes, nyes, nyes, nyes. Brong, menyes, nyes, nyes. Brong, menyes, nyes, nyes. Pusing idup. Buséné, buséné mati. Kabalian lalu buséné. Eh, eh, eh. Adi sep, sep. Men balian sesep, oh. Ada lemek kéné. Brong. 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 Oh, idup, idup. Idup, Beli. Awaké emang apa? Apa idup motoré? Amen aké kles. Idup, eh. Aké kan menék. Nah, sekarang cobakin, Beli. Hei, gedé jani menék. Menék. Oh, tiang né malingan. Apa motor jangan mati asané, aduh. Yuhu. Nah, yuk. Nah, lagi menék. Ah. Ah. Awaké jani menék, oké. Cai, jani, jani, cai. Jani, oké. Ayo dibuka, cai mamading. Mamading, mamading. Ya. Ayo, ini, ini. Kuat, cai, kuat. Nah, kedua-dua lu. Naik, naik, naik. Nah, jadi motoré lagi ngalih janda né. Awaké jani menék. Awaké jani. Ayo. Awaké jani.